Neta ókkol, duniyair zin zimmadar ókkol asé, duniyair zin kemota ókkol asé, bisar goríbar manúic asé, hítara kiyólla bóli ham gorí no faredde, hítara kiyór baza dedde, baade baza kiyólla dedde. Ehón fura duniyair zin scholar ókkol asé, baade bisar gorí ókkol asé, adalot ókkol asé, hítara hoódde ki Ruáingga, Ruáinggattu neta nái de hétolla, Ruáinggattu zimmadar nái de hétolla, Ruáinggar bisar gorí no farir. Accá, duniyai ziyán baza de, yián ekkán misá hotá. Ruáinggare zulum gorédde bout deri ór. Yá baade ziyán Borma, Myanmaror mazé mamela uiththíl, fura duniyai bisar no gorí nicédagga kiyólla dil? Ín báfa foribó bái, yián báfiyóre zodi tuáñra loi no faro de óile, zeto ARSAr fúañti sabutar goríba gorógoi, muúmikká buzí no faribá. Ruáinggar bútore hobák óiye, Borma koumor bútore bák bák óiye né, Borma koum hobák óiye, Mok hobák óiye, yián báfa foribó. Bana video ekká de ainní, yián kiyólla ainní de yián no báfiyóre, kiyé tani félaiba, kiyé no fúniba, kiyé yiánor mazé attack goríba. Attack goró osubida nái, saf alosona no tákile manúic úñciyar keéngorí óibo? Úñciyar no buli no ni Abu Ammar dara foijjé de. Saf alosona no accíl de hétolla ek mainga zimmadarire adai goijjé de, ARSA sabutar maincé hétolla buli Abu Ammar dara foijjé de. Abu Ammar Jununi andole zibon tuddá dara no fore. Te muúmikká zodi cé héndilla zar zar bote te salak óiyore zodi cé hamore salak ói zodde óile, militariye Mogore hókumot goittó no dibálla ítara kucíc goille ki óibo? Ruáinggaye ítarare hókumot goríballa zaga gorí dibo. Ruáingga decór baáre adde Arkanor bútore asé de híine zaga gorí dibo. Te zaga gorí dile tuáñra keén goríba? Tuáñra goríba ki? Militariye nái ítarare Mogor hókumot bointo no dibálla kucíc gorér. Mogor hókumot bointo no dibálla buli ítara ham gorér. Ítara goittó no dibo buli hoór. Te Ruáinggaye de goittó diba. Tuáñra beci salak ende añára Ruáingga. Bút goille mottor, ARSA buli hoiyóre bút goille mottor, ebbe homor mazé 98%, 97% fa. Te tuáñra 97% manúic zodi bútor mazé foódde óile, te tuáñra 97% maincóre keéngorí 3% maincé fiçi farer? Óre giyas saileyó, óre rifuzi saileyó fiçi farer, Arkanor bútore saileyó fiçi farer. 97%, 98%, hédin eggúa kiyólla bút goijjíl de, giya Bangladecór mazé giya goijjíl de, eggúa midiyar de asé de, ARSAr babote bút sail de. Híbar mazé duwá né hoówa maincé bút dil de. 1000 né naki 1500 bút óilde óre. Te yá baade tuáñra bekum niki maincóre, muúmen ókkolore fool banaiyóre, muúmen hoóde híinore, musolman hoóde híinore fool banaiyóre, zodi cé jahannamor uzu loi zai no faredde óile, estemal gorí no faredde óile, gom manúic estemal gorí fare. Iín de asé de giyan buddí, iín zobordos buzá foribó. Gom maincóre ende héne estemal gorá no za. Allar befokké, nobir etaator befokké ende héne estemal gorá no za. Fool banaiyóre estemal gorá za de. Hóbor yiánor mazé Bormar militariye kucíc gorédde Moge hókumot gorí no faribálla. Te híyanor mazé añáráttu ki gorá foribó? Hás gorí Moge hókumot gorí no faribálla bóli fura Ruáinggaye Moge hókumot goríbálla bóli kucíc gorédde óile, aññí Moge hókumot gorí no faribálla bóli kucíc goijjúm. Militarir fúañti tíaiyóre. Aññí Moge hókumot gorí no faribálla bóli aññí kucíc goijjúm, militarir fúañti tíaiyóre. Tuáñra fura Ruáingga zodi cé Mogor fúañti tíaiyóre zodi cé Moge hókumot goríbolla kucíc goródde óile, aññí Moge hókumot nogorí, gorí nofaríbolla buli aññí militeri fúañti, sáñt di militeri Mogor hókumot boni nofaríbolla. Iín mocora gorá foribó, bidiyo yar agottú tainní, ainní, aññí hotá hoi no fari, ende buçur gorí tanibo lage tuáñra. Halas, Arsalla buli 400 guru giyé, rifujir mazé 200, 300 guru diyé, Arsar torfóttu Arkanor mazé 200 guru diyé. Iín liyaré mustakbal no foóñse. Dekkó né? Lidar to háraf lagi diyé ekkuare. Duniyai hoódde iín misá hotá. Rohingyattu lidar no dehá tolla añára bisar gorí no faridde. Duniyair mazé ar de asé de muúmenor adalot duniyaittú uçí giyé goi. Muúmenor adalot asé de Allar héçe. Muúmenor adalot eçé duniyait ar nái. Muúmenor adalot duniyaittú hótom gorí felaiyé. Sáf gorí hótom gorí felaiyé. Bidiyo yián fúniyóre mocorat goró. Salmettú zodi gollot ódde óile, ya Abu Ammar Jununi dara foijjé né, baade de asé de Ustad Khaled dara, ya Cek Burhan dara foribó, Komandar Khaled dara foribó, baade asté asté Arsar ziín átiyar dóijje de manúic asé, híinore dóngco gorí felaibó.